Long live, long live. CPM Congress yakarwi phainai rok chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT. Long live. Tipraland. Long live. Ang tabuk koinai chini Bidhan Hari Tripura, bono kisisa je chini public no Tipraland hamjaknai jotto kormi rokno tamo sana muchungnai kisa kok narwknai. Jotono khulumgo chini Jolaibari ni je sir Sukla Charan MLA montri no ang hambai yaphago. Ang phaimani karon tao to kisu ang bo boyos bo wngkha ba. Kintu IPFT, BJP, Congress, CPM onek kisu party nukha. Hai phano ang CPM khlaio. Ajke 2018 sal CPM to ses wngkha. Ei 18 hoite tini 24 porjonto ang kunu jaga phano kiyano soi ui ta ang khaimaya. CPM taibo ang khaiya, BJP taibo khaiya, ani ang nogo tongkha. Tabuk lai IPFT bai je IPFT ni je dabi Tiprasani bagwi bo je saitokmani. Kintu ang actually